Díomh agus lá na filíochta son a roiomh ar fad. Is mis Ciara Ní É agus tá mé ar bís a bheith caint libh a nocht. Well, tá mé déanamh réamhtheafad ar an gaint seo, mar tá ba rang agam ag an amcéine leis an imeacht ó bhéal namáin, ach tá mé ionteach sásta go raibh mé an bheith páirteach sa bhultóireacht ar an gomórtas, bhí na dáanta ar aus ar fad, agus tá mé ionteach sásta go mé an réamhtheafdaíanamh ar an gaint seo. Iarracht ar an caint 5 nóiméad 10 a chuir le chéile, agus go mé na caint fuaim féin, faoi mo chuid filíochta agus faoi mo thaithí mar bhanfhile. Agus an cheist go díreach faoi sin bheann ná an raibh sé dachar t marial gur banthú nó an nearthadú sé níos éascas a látá nuan, agus iarracht ar an freisin an a bhéin bhula nó cuarla agam do ilí nua nó do bhanfhilí go speisialta. Agus déine mé iarracht é sin ar fad a chlúdach mar chuid ar sa chaint seo. So, mar sin conas a bhraham mar bhanfhile. Bhanfhile. An terme sin, bhanfhile, ní mistal mé mar herma, mar is fila mé, agus is ban mé. Ach, beidir go mrahing níos compórtaí dá meach fila fear in úsáid don dram eile sin ar a Dr. Filí. nó go meach gach fila a gcónaí a caint ar inscinán ile mar cuid den terme sin. Ach, táir ag an aisteach ann nuair bhíns filí ag tagart den na féir agus go bhfuil terme ar le nuair bhíon terme ar le ag tastal, dúirt na maná amhail is gur rud éagsúil muid seachas filí. Deirtear go minic go scríbim faoi thaithí na mán nó faoi héal na mán, agus is cinnte go bhfuil fear na lei sin, ach is anmh a chuirtear a le féir go mbíonn sé ag scríb faoi stracailt na bhar nó a le héad. Stracaltaí an tíl a thugtar ar sin. Amhail is go bhfuil fear agus an dhéanann siad ilíoch, agus nach bhfuil is saoil na mán ach thaithí tháinaisteach asmuoinmh de Cineál éigin. Tar thosaigh tú ag déanamh iarracht a ealaíonn scríofa ag mná nó faoi mná aimsiú, bí an dacreachtaí ann. As sin tháinig an Bechdel test, anam nathe a níag an scríbhneoir agus ealaíontóir Alison Bechdel. Bhí rá charachtar aici in Ghránán dar bannam dikes to watch out for. Bhí an Ghránán seo á scríbhaici ar fáin ina mlionta, agus bhí sé iontach má mar gur thug sé léargas ar na rudí a bhí os muoineh ag Bechdel agus a cuid cóide. Agus an rud a hálan á raibh burt charachtar san Ghránán i rá gur raibh sé dachar dogdí an fictulin mar go raibh siad ag súil, nach raibh siad drogin picture an seachas nó raibh bhí scanán faoi bhanná nó raibh charachtar ar bhanná iad ag caint nó ag déanamh rudí spéisiúla. Tuigeann sibh ar fád rialacha an Bechdel test is tócha. Ach tarlíonn sé sin leis le gach cineál ealaín. Agus, is minic go mbíonn ag kosher, well, ní anis, ach bhí drá ann go mbíonn ag kosherí agus tar éis uairclaigh, gáirclaigh, tríorclaigh orintha bíonn ar mrá. An féidirlinn éisteach le ban ar bith. Agus tá sé sin le freisin ar an radio, tá fachtas Why Not Her ar siúl faoi láthair, agus rinne siad tástáil ar na stáisiún ar fad an éireann le léirú a laid ama a chluistear ar a ains mná agus a laid orintha a chluistear ceol scríbhta ag mná ar an radio, agus an rud atá rá ag an dram sin, Why Not Her, ná gur féidirlinn é seo a athrú agus a chur ina ceart. So, ní dómh ar fád atá an scéal. Buntáiste amháin a bhfuin sa bheith i do bhanfhile, ná go mbeidh thaithí éagsúla agat. Thaithí nach bhfuil an irid céine daoine tar éis scríomh faoi beidir. nó beidir nach bhfuil an irid sin daoine tar éis léamh faoi. Agus tá buntáiste a gcuin leis an Gaeilge freisin. Tá an saoil is a bháthair ag scríomh i méile. Is beagrúd nach bhfuil déanta sa teanga sin. Ach tá féidireachtaí éagsúla ann leis an Gaeilge, agus tugann an teanga an irid sin sásamh do dhaoine idir eolamóirí agus iad siúd a labhraíonn an teanga go léithúil. Agus ar an ábhar sin, léihí méid dáin dar bannam na rudaí beaga. Scríomh méid an dáin seo mar chuid de thugra a bhí ar siúla gom le file ón Mratan Bheag, Ivor ap Glynn agus file ó Alban, Pádraig McGee,
agus bhí an tróir a gcuinnig fechint ar máthair cheangacha agus an ghail atá a gcuin leo. Agus an ghail atá ag daoine eile sa tír leis na teangacha sin freisin. Agus an dáin ordathe seo na rudí beaga, scríomh mé tar éis a bheith caint le daoine a bhí ag déanamh rang na Gaeilge leis an gcultarlinn i méal feirste. Agus bhí mar géirí fáilte amach cad é an rud faoin Gaeilge a thug an iirt sin sásamh don na dhaoine sin. Tá cinál affrital ann ó Niamh Dámhaí ag tús an dáin, agus is cinál affrital cáiliúil é sa bhreatain beag. Na rudí beaga. Déanag í na rudí beaga sa saoil. Niamh Dámhaí. Brahan daoine ortha scetamíní ag ordú ispíní sa chultarlinn. Gach ile cheola á bhúmnú go córamach, is mar thura tugtar an tordú ceartamach, plátadóibh le scalóga is mugad té. Tágann drithlíní ar dhaoine eile, nuair a ghlachtar gan cheist leis an sealamhú teanga ar théithrig siad go dtíon ar a thun. So what? Má tá Gaeilge agat. Dar le feiristeach amháin, Bochrán a léhí fúmanna na teanga trá. Ach chuir rang na Gaeilge an ruúig ar an bhua, is inis mohíonn sí flusc ar aithint focail nua. Braham se féin airí crí ag an réib sa chuil, le cabaracht strán séra ala súil i mo chluas, a chud córa lán díochas is lunnar ina huile. Is sé an buzz céine a bhlaisim, nuair a bheallan mo gurmh maithagat, Slán a bhaile, sonna sásta ó hamánaí an bhus, nó tá fáilte rót snasta ón oibrií siopa achtarach. Sna mómentí sin is deis mé a hapítar le sprí, is seolinn a scetamíní siúd, drithlíní tríam. Tá an dáin sin sách dearfach agus Tom se féin an dearfach mad leis an Gaeilge, mad le bheith i mBan, mad le bheith atach agus beidir leir ó mé Beagán faoi éireach atach Gaeilge i gceann tamlín. Ach le file ar an gceist seo an raibh sé deacair marall gur banthú, nó an airtha grúil sé níos éasca sa lá taniu ann. Ní féidir lom sa bheith omláin cainte faoi, mar caitheann daoine lom mar bhean, agus nílas gom conas a chahadís lom mar seachas currod a háladum. So chuir sé aonar ordáin ar bhí mé ar an ollscoil, bhí mé sa bhliain dearnach, agus tháinig mé síos an deirchla ag glob chunar na Gaeilge ihe amháin. Gar de dhearan na bliana, agus chunig mé an fear a bhí mar ifa go fáilseáin leis an goma Gaeilge ag an am ag caint le scata scríbhnóirí eile, mad leis na gradam smídia, agus gach duine le raibh sé caint fear a bhí ann, bhí sé caint le beidir cethar nó cúgar, ní cuimhnam. Ach bhí drim an iar cuam, agus mar sin ní raibh is ag raibh mé taobh hir de, agus bhí sé a rá leis na lads, go bhuiadís ticéid chuig na smídias ach nach meic ceann ann dumsa, mar raibh sé ag iarraí ihe na lads a bheith acu. Agus is tóca, ní hé gur ceap mé gur haon eisciocht mé, hiig mé go bhhéiteach de air a bheith grána Maidir le maná in ammantí. Ach, ní hé gur ceap mé gur eisciocht mé, ach ceap mé gur carla mé an fear sin. Agus ceap mé gur bh measa garam. Agus hiig mé an sin nach raibh ionam dó ach ban, agus gur druch rud é a bheith i mBan, agus nach raibh sé géirí go mbeadh ag an ihe fiú. Bhrachas go raibh Gaeilge gom leis an iris seo, bhí mé tréis bheith scríomh do thuail an iris ar raibh an bhar seo mar agarthóir. Ach is léir nach raibh meas madra aige ar mo cuidibre ná ormsa. Agus ditá rá nach raibh an sin ach mí aibíocht, ach bheitfá agsúil nach darlóg sé sa lá taniu. Agus bheitfá agsúil nach darlóg a lehéid sa saoil mór, nó is saoil profisiúnta na fáil seoireachta ach irid ach forrír is cosúil nach bhfuil aon éilú way. Well, tá go leor scéalta cloiste a gom, tá mé caiim bheith cormach faoi gad a deiream an seo. Faoi éir atá mór le rá is saoil na fáil seoireachta, agus a úsáidan an cuacht sin le tachtadír ar bhaná i mBailí éagsúla. Agus is crá-crí é sin.
agus is uach breise a bhíonn le habrú amach ag maná a bhíonn ag scríomh inar saol profisiúnta ach caiimiid bheith ar an ordal faoine lehéad agus an chéad céim ná bheith ag leabhart lena chéile faoi céin a fáilteóirí ar cuairúing a cheacant, céin a daoine beidir ar cuairúing dul a leabhart le mar nach bhfuil siad le trust nach míonn siad a caithfh go le maná. Agus tám chun dáin siimplí a léhanéis scríb me cúpla bliain ó hen faoi ar drochbhéasacha. Agus tá beagán ceol a go leis seo Carolm Seán McAntonig ar an Oldord agus cum sé an tair an seo dumsa don dáin seo. Seo dáin crá. Seo dáin donna maná a híon in an éonar go paibli. Seo an dáin a freabann I mo chrí do gach fearr gan irí. Féir a ag an ban is a ag an folús, Paul le líana. Cuir a oscailta, beag bán ar an mínta. Féir nach digan an difriocht idir cordúil agus lethlasach, idir cíapa agus radaracht, idir spríúil agus bagarthach. Seo dáin crá. Níl wem helórá, níl wem córá, níl wem ligantarm go bhfuil mé ag goire, níl wem do bhud, cloch an nod. Wetse, níl wem éonrod, níl wem sílat, níl wem lílat, níl wem éonwint in éon slílat, níl wem do bhud, cloch an nod. Wetse, níl wem éonrod, níl wem joch, níl wem bhebuach, níl wem go gapá go bhfuilimmuid le foc, níl wem do bhud, cloch an nod. Wetse, níl wem éonrod, níl wem do bhud, cloch an nod. Wetse, níl wem éonrod, níl wem do bhud, cloch an nod. Wetse, níl wem éonrod. Wetse, níl wem éonrod. Wetse, níl wem éonrod. So, sin Seán McAntonig ar an Oldord mar a dúirt mé, agus tá mé fósaigh buin úsáide as an tapad sin cúpla bliain níos déanaí tá mé anmhaíocht dó. So, tuigeann daoine áirithe an píosa sin mar rosc I gcuineann a bhar. Ach, rinne mé trein iirecht ar a scríb mé an dáin a bheith rí léir nach bhfuil gach éon fearr I gceiste gom. Inar ire bhí an cuid sa lór nó an cuid deireanach níl wem do bhud agus gachrod scríomh agam agus chuir mé brolach leis a rá féir nach digan an difriocht idir cordúil agus lethlasach chuir mé sin leis le bheith cósolar sin gur mé caint faoi cinál duine ní gach fearr ach fós Tigtar gur feminach mé agus déanana an saol seo thu a chuirteach I musca agus tamse is tig sa musca sin mar emanach agus tá rudí feici agam alt scríofa in bhailseachán alt-right ag cáin am a cuid se filíochta agus an dáin sin go speisialta agus ceapan siad Gwyl, ní is gom gada gapan siad agus níor bhil an focail a chur ina mail ach bhí sé an spéisiúil go raibh mo cuid focail inán an iiri sin ferige a chur ar na dúrdamáin sin. Ní fuil am fér agus aine bheith aithna gom acu orm déittíis é sin a dhéhnú ach tá an buil sin ann na gcónaí le haon ealaíon a chroíonn tú nach digi daoine I gceartaí agus dis caiú ghlacha lei sin. Agus tá difriocht ann idir bheith seaasa suas de tain agus den bhionlacht lena muineann tú agus fua a bheith go don mhór chultúir. Ní honnaníd ach beidir daoine a bhaineann leis an mór chultúir ach nó daoine nach muineann le bionlach ar bith nó nach bhaigheann aon drochíad an tuairt sin nuair aon siad cána ar bith. Just tain siad as am ar agus ceapan beidir go bin a Harlíon's
I gás rud a cinnt mar sin. Ach deirm sin cinnal mar fannic mar tá an seansa má tá tú scríomh do rud éigean a bhainens le droch rudaí is saoil na mán, tá seansa go dtiocfaí daoine an nuasart agus iad a saoilú rud cinnt eile le de cuid focail. Ach dúirt mé gur migurí leir faoi éireach atach Gaeilge freisin agus níl mór an am faca agam, so éireach atach Gaeilge is grúpa Aimée Ní Chonaing a bhunaigh mé hain agus ón McAvoy an bhblionn sicáte. Credim go mór in éireach atach Gaeilge bhí mé caint faoi na bheith i mionlach agus is aliantóirí eile dtreo a oibríonn leis an Gaeilge atá buinteach leis an grúpa agus braham gur féidir an talamh uair a bhriсе le chéile mar aliantóirí agus tá spéis as cuimse agam sna scéalta ar fad agus den alíonn ar fad atá a chruthú ag na daoine atá buinteach leis an grúpa. Agus chuirm ar atach Gaeilge ag an prád le rec is mionlach bíon éireach atach Gaeilge ag plé le mionlach agus bíon rec ag plé le teanga bheon lethe agus leis an mionlach a úsáideann an teanga sin. Agus déanam aníireacht ordánathairt a scríbhnóirí le Gaeilge ach cumála sin chuirm fáilte roimh scríbhnóirí a oibríonn le teangacha eile freisin. Sa chuí céine le éireach atach Gaeilge déanam iireacht aliantóirí eile dtreo le Gaeilge a chur chun cín ach ní honan sin is a rá go bhfuil aon aibh agam le scríbhnóirí nach bhfuil atach. Ach má bhranímuid ar an mórcultúir ar an umláin, tá an lámh an uachtar ag an méarla agus ag na féir agus ag daoine nach bhfuil atach. Is gádúing é sin a chur ina cheart agus deisina a chóirt do dhaoine a bhainens le grúpaí eile. Tá i bhád níos mó canálacha a daoine ann ná mar eicmuid sna meán trí chéile agus tá saoil an Gaeilgeoire chomh tábhachtach céine le saoil ar bith eile, tá glórtha na mán chomh tábhachtach céine le glórtha na bhar agus glórtha daoine neamh dhéanórtha freisin agus is bralam a bheith im a bhean sa chuí céine gur bralam a bheith atach seo an saoil a bhfuil chur amach agam agus ní athróing sin ar óir nó ar airgid. Bhí mé le críicniú ar Dear Ireland ach níl an tám gom dá eile a léamhanis. Bhhailm díreach ag deireadh chud cainte inis a rá go minic ag chur le chéile imachtaí agus ar lurig scríbhnóirí ar bhaná iad. Agus déanam a gcónaí iireacht cothromaíocht do buinteach is ar an dá inscinne ach tá mé ag bra uiribhse a bhaná leanúntaráid a scríomh chuige sin. Lebredol lean uiribh ag cuma, ag chur láthair agus ag cabhrú le na chéile agus tá lán alta roimh teach le deagháil lumsa am ar bith agus más féidir am cabhrú libh déanaí mé é. Buíochas mór le lehéadí Aimée Ní Ghlinn agus Celia de Fréine as a cuid scríbhneoireachta cróga thar na mblianta, tá siad dochreidte ar fad, rinne siad éachtaí móra le linn síl agus níl siad críochnatha fós ach bhhailm a bhuíochas a gabháil leo as an móthir lasa agus tásúlagam go leanfaí scríbhnóirí ó bhéal na mán a lurig. Well, gur míle maithagah as a bheith éisteach lom agus tá ag súla fecinn siar ar an imeacht le feiscin cadmhíle rá ag Aine agus Celia féin. Cógorgeous le buatóirí an comórtas agus le chuileoine atá buinteach le ó bhéal na mána a grú ba mé ag fear amach ar gachradíana sibh amach an seo. Slán inis.